ZEDSTP Polri lulusan 2004 bantu korban angin kencang di Sanrobone dan pembangunan masjid di Mapakasunggu, Takalar, Sulawesi Selatan. Dimensi TV News. Komunitas anggota Polri lulusan 2004 gelombang 2 ZEDSTP Indonesia, cabang Polres Takalar menggelar aksi kemanusiaan dan sosial, dengan memberikan bantuan kepada korban angin kencang serta mendukung pembangunan masjid di Kabupaten Takalar. Bantuan pertama disalurkan pada Rabu, tanggal 25 Februari tahun 2026, sekitar pukul 17.40 waktu Indonesia Tengah, kepada warga terdampak angin kencang yang melanda Kecamatan Sanrobone, khususnya di wilayah hukum Polsek Mapakasunggu. Bencana tersebut menyebabkan sejumlah rumah rusak, mulai dari ringan hingga berat. Dua rumah yang terdampak adalah milik Talasa Daeng Nining, Dusun Parappa, Desa Laguruda, dengan kerusakan berat, dan Daeng Sanati, Dusun Lebae, Desa Tonasa, dengan kerusakan ringan. ZEDSTP menyerahkan paket sembako kepada para korban untuk meringankan beban pemulihan pasca bencana. Selain itu, komunitas juga menyalurkan bantuan dana untuk pembangunan masjid di lingkungan Parialau, Kelurahan Takalar, Kecamatan Mapakasunggu. Kegiatan ini merupakan agenda rutin tahunan sebagai bentuk pengabdian kepada masyarakat. Wakil Ketua ZEDSTP Polres Takalar yang juga menjabat sebagai Kanit Intel Polsek Mapakasunggu, Aibda Tarno, menyatakan bahwa aksi tersebut merupakan komitmen anggota untuk selalu hadir bersama masyarakat. Kami berharap bantuan ini dapat membantu saudara-saudara kita yang tertimpa musibah, sekaligus mempererat tali silaturahmi antara Polri dan masyarakat, ujarnya. Melalui langkah tersebut, ZEDSTP Polres Takalar menunjukkan bahwa peran mereka tidak hanya sebatas menjaga keamanan, tetapi juga berkontribusi pada kesejahteraan dan kemanusiaan di daerah. Liputan, Muhammad Rizal, Kepala Biro Kabupaten Takalar Provinsi Sulawesi Selatan, mengabarkan untuk Dimensi TV News. Membuka cakrawala informasi.